พิการเพิ่งอยู่หลายวัน ไปที่น้องพ่ออย่างเดียว นั่นน่ะมันจับเดี่ยวจับอะไร ก็ห้ามือไหน บางทีมาบอกอ่ะ เหมือนประหัตเนี่ย กูบ่าวมันอยู่เล่นเป็น ว่าวันนั้นวันเสาร์ไปหาเพิ่นก็โตนัดมื้อกับวันนั้นมันต้อนรับเพิ่นถาม มันนัด นัดมื้อนั้นนั่งถามเนี่ย หัวมันมันเยอะแล้วเนี่ยทุกคนกลัวตายนะนอร์เวย์เขาก็ขังไว้เมืองไทยเลย อ๋อน อร์เวย์ต้อง3 เข็มแล้วต้องเข็มไอ้นั่นด้วยยี่ห้อนั้นด้วยไม่หนาวไม่ร้อนพอดีกับไทยนอร์เวย์ โอ้ยน้องแบบร้อนมาก โอ้ไปแชร์ห้องยามมาที่นี่ต่างประเทศเขาดูเยอะเลยเนี่ยมาถึง3 หนแล้วไม่มีที่จอดเลยรถ ประเทศเหรอ อืม คนไทยเหรอคนไทยดูเยอะเหรอน อร์เวย์เขาขังไว้เมืองไทยเลย ก็ดีกว่าอยู่นอร์เวย์ ฉีดก็ยังไม่ฉีดอะไรก็ยังไม่ฉีดก็มาเป็นปีแล้ว เออ ก็เจอโควิดไปไม่ได้ เดี๋ยวนี้ก็เดินทางเครื่องเป็นก็ไม่ได้มา ไม่ได้ ฉีด เขาก็ปิด เออ นี่เขาฉีดเข็มแรก ฉีดเข็มแรก เขาไปฉีดให้ที่วัด ผมไม่เอา ไม่ฉีด เฉยเลย เออ เพราะว่าเอาของเด็กฉีดไง เออ ปกติเขาฉีด5 คนเขาฉีดคนเดียว เออเที่ยนี้ฉีดเด็กด้วยนะมันแม่เป็นยังไงฮะ เพื่อนสื่อสาร มันเด็กยังโตอยู่นะฮะแล้วฉีดยาทำไมฮะกลัวอะไรฮะไม่ใช่ชาวพุทธนะชาวพุทธก็รู้นะของเราเกิดมาเพราะว่ามีกรรมและของเราตายสาเหตุเดียวเพราะว่ามีกรรม ไม่ใช่ตายเพราะว่ามีโควิดหรือมะเร็งหรืออะไรนะหัวใจวายของเราตายเพราะว่าหมดอายุกรรมฮะ แต่ถ้าไม่ฉีดนี่เขาไม่ให้กลับมาขึ้นเครื่องบินไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรให้อยู่ที่นี่ต่อไป เนี่ยกลับทำไมนอร์เวย์ฮะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ Why do you want to go back to Norway? Don't you like it here? Norway is my home Yeah. No. Your home is wherever you are. Yeah, you can take off the mask. I don't mind. นะไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ฮะที่นี่ไม่ได้บังคับใครไม่บังคับให้ฉีดไม่บังคับให้ใส่หน้ากากนะหลวงพ่อจะกลัวแต่กิเลสนะไม่กลัวโควิด เพื่อนจะตายหมดแล้ว เพื่อนข้างบ้านจะตายหมดแล้ว ได้ฉีดหมดแล้วเนาะ ตายแล้ว ตายด้วย เนี่ยเพื่อนที่บ้านนะ ที่บ้านตายหมดแล้วเพื่อนคนแก่70 กว่าก็ตายหมดข้างๆบ้าน ใช่แล้วมาพระนะที่ฉีดที่กรุงเทพก่อนฉีดยาก็ตอนเช้าแล้วตายตอนเย็น ฉีดทำไมนะมีครูบาอาจารย์ใหญ่ๆก็นึงก็พูดนะฉีดยาก็ตายไม่ฉีดยาก็ตายแล้วฉีดทำไม เนี่ยพระพุทธลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะแต่เนี่ยมันไม่ใช่มันดูทีวีตลอดนะน่ากลัวแล้วฮะเนี่ยเมื่อออกทุกวันนะในทีวีนะก็วันนี้ถนนก็อุบัติเหตุรถชนก็ตาย20 คนนะออกทุกวันไหมฮะไม่มีใครขับรถนะโควิดทำให้บริษัทใหญ่ก็ร่ำรวยนะ ว่านี่ไม่เข้าใจนะมันไม่รายวัดกับ
ปิดอยู่นะไม่ให้เข้านะเมื่อไม่ได้ฉีดยาวัดปาปันตาเข้าไม่ได้ ไม่ได้ แล้วผู้สร้างก็ปิดอยู่นะทำสหายก็ปิด วัดผล เนี่ยหลวงตามหาบัวยังอยู่นะคิดว่าจะไม่จะมีแบบนี้ไหม ไม่มี ไม่มีแน่นอน อืม เนี่ยแน่นอนโอ้ แล้วมาทำอะไร มาอยากทำบุญเหรอหรืออะไร อันนี้ เนี่ยอะไรปฏิทินเหรอ ปฏิทินมา ปฏิทิน มันก็เข้ารอบปีหนึ่งพอดี เขารอบ1 ปีนะแล้วคนไหนที่อยากถวายตัว อยากถวายตัวก็ทำศีลทีเนี้ยนะ How old is he now? Quite old, yeah? 80. How old? 80 เล่น 81. 81. 20 days. 81 and 20 days. น้ำกดลงเลยแต่น้ำกันแล้ว ที่วัดก็มีพระกี่องค์เดียวสบาย มันมาอยู่เยอะอยู่แต่นี่ทำไม่ถึงก็บ้าไปเข้ากิจวัตรบ้างนี้กลางคืนเลยก็คุมเขาไม่ได้ โอ้ใช่ เขาเคารพไม่ถึงอ่ะ ใช่ ไม่ถึงสถานที่มันก็ของเล่น ไม่ใช่ทำเล่นมันเขาก็มารับมันกันนะ ผม เมื่อ ก็ไม่ได้ เมื่อพระดีเนี่ยของเราเก็บโทรศัพท์เอาไว้ไม่มา ไม่ต้องเล่นโอ้ ยุบ You don't like it here in Thailand? Yes, but I longing home. No, want home. Sometime too. Okay. ไอ้ยาที่จะทำพาสปอร์ตได้มันต่างหากอันนี้ต้องคิดไว้ก่อนมันมีในคิดไว้ก่อนนะมันไม่มี อ๋อที่ถ้าอ๋อบางประเทศก็ไม่รับนะ อันนั้นยังไม่มี ยังไม่มาถึง แล้วที่นี่ที่ว่าทำตรงเพ่นนะแล้วก็คัดทินวันคัดทินนะได้ยินไหมมันมีเข้ามันเข้าไม่ได้เมื่อไม่ฉีดยานะมีหลายคนนะมีหลายคนที่ออกจากวัดนะก็ติดโควิด แล้วมาที่นี่ด้วยนะตาลาหนึ่งนะที่มาเยี่ยมหลวงพ่อนะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครอยาก เยี่ยมหลวงพ่อด้วยนะเพราะว่ากลัวโควิด โควิดจะมาติดหลวงพ่อ ไม่ให้หลวงพ่อติดก็คนอื่นเนี่ย ต้องระวังเรื่องสันปาบนะรักษาศีล 5สำคัญนะไม่ต้องกลัวอะไรนะของเราเกิดมาเพื่อตายนะที่สำคัญเนี่ยใช้ชีวิตเพื่ออะไรจะทำอะไรกินคุยกันเล่นไล่นี่และชาติหน้าจะทำอะไรจะไปที่ไหนถามด้วยทำประโยชน์กับชาตินี้นะ มันจะมีจะฟรีสไตล์มัน ก็นี่ก็รอความตายอันเดียวนะอายุเท่าไหร่70 50 กว่าเจ้าค่ะ 50 กว่า เปิดนะครับ50 แฟน80 โอ้โหดูมัน70 แกก็80 ใช่ดูมันบ่อยบางคนนะมันดูแก่นะของเรามียอมนะก็เกือบ80นะ พี่สาวคนนี้เป็นสาวอยู่นะพี่สาวอยู่นี่อยู่ขอนแก่น มันอยู่ที่นอร์เวย์นานนะนอร์เวย์ก็ไม่มีอาทิตย์นะไม่มีอาทิตย์นะและมันมีแต่หนาวมีแต่เนื้อเนี่ยมันทำให้แก่เราเยอะนะ เดี๋ยวนี้3 องศาเมื่อวาน3 กับ 7สูงสุด7 องศาอยู่บ้านเรา10 ก็ชักแล้ว 10เหรอ 7 องศา 7 องศา อยู่ที่นอร์เวย์เดี๋ยวนี้ โอ้ที่ ร้อนสุดหนาวสุด3แต่ที่วัดก็20เนี่ย21 22ผมคิดว่าหนาวทั้งวันก็31
ฝนยังอยู่นะร้อนฝนยังไม่หมดดูเมฆฝนยังไม่หมด จะมาอีกเหรอ มา งั้นเดี๋ยวฝนมาอีกนะมันจะหนาว คือมันมาไอ้วัดไอ้ปออินปีนั้นปี61นั่นมืดแล้ว เนี่ย ถ่ายรูปเสร็จยัง ถ่ายรูปเสร็จยังถ่ายเลยนะ ไอ้กล้องพวกนี้กลางคืนถ่ายมัน หลวง ไม่ พ่อก็พูดหมดแล้วนะ อย่าทำเสียชาติเกิดเนี่ยมันกำลังรอความตายนะมีแต่พุทโธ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 นะเนี่ยทำอะไรนะกินนอนนะคุยกันนะ เป็นเมียฝรั่ง ชาตินี้ยังมีโอกาสอยู่นะโอ้ยไปที่วัดแล้วเปิดโทร ชาตินี้ยังมีโอกาสอยู่ชาติหน้าก็ไม่รู้จะเกิดที่ไหนอาจจะเกิดเหมือนหลวงพ่อนะอาจจะเกิดในเมืองฝรั่งไม่รู้จักสีเอาไหมมันก็ต้องไปพยายามนะ ชาติหน้าเกิดเมืองไทยก็ไม่เห็นวัดแล้วไม่มีวัดแล้ว เนี่ย เมืองไทยดีที่สุดสำหรับศาสนาพุทธI mean Norway, I mean there's maybe one monastery, yeah, but are there good monks? Mostly พระท่องเที่ยว อยู่ที่นอร์เวย์ก็เห็นอยู่ที่เยอรมันก็เห็นอยู่ที่เดนมาร์กว่าอะไรนะทั้งนั้นนะทั้งอยากไปเที่ยวอยากไปดูนะจะไม่ใช่พระภายในนะมีแต่พระนะ เอาเราไม่ได้ไปมันคือบ้านเฮานี่ก็ใคร เข้าใจนะAnd the best thing that you can do is, practice until the day you die, yeah? Okay, ถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วเหรอยังไม่ได้อาบน้ำ นี่ก็ยัง ยังเหรอ He have to go. What? No, he asked him. He asked him. What? I have heard about and I have seen Sankatan. But what is Sankatan and why do people make Sankatan? What is Sankatan? It is an offering. Yeah, it can be an offering of certain kinds. It can be an offering of nampana that the monks can eat or have drink in the afternoon. It can be robes. It can be dishwashing liquid or any kind of things. Yeah, that is called a Sankatan because Sangha, is the group of monks. That it is offered to, and Tan means offering. So I mean the translation is offering to the monk, an offering to the monk. And that can be anything that is useful in the monastery. Yeah? It can be medicine, it can be drinks, it can be whatever. Yeah? And why do the people do it? Because they want to do good. Yeah, if you do good, you will receive good. If you do evil, you will receive evil. Yeah? Okay? Now I understand. Thank you. Yeah. Good.ต้องราม ต้องลาม ฟังอังกฤษออกเลย ทำไมมาถามที่ภาษาไทย จะบอก อยากให้แกเข้าใจเองนะครับ Sometimes I see shadow. Shadow. Shadow, yes. Yeah. They walk Where? in our sauna in Lopapishad. Sauna? ศาลา เอาศาลา yeah มีผีเหรอ มีแต่ภูมิ มันพุ่มก็มันไม่ใช่เงาอะมันเห็นเงาต่ำนะมันไม่ใช่พุ่มนะมันใช่เทวดานะก็อาจจะเป็นผีนะ I don't know what it is, but it could be ghosts wandering around, yeah. What is that? one more time Please, one more time. When you see these black shadows walking around, yeah, I mean
there are two things that are possible. Either you see something, that is not there, or there are ghosts. Yeah, you can be ghosts. Yeah? If there are beings of light, yeah, then there are heavenly beings. But most, if there are beings of dark color, then there are ghosts. Sometimes I see my wife outside our sala, Yeah. but I know she is with Loco Bishar, and that is 300 meters. That is imagination. It is an imagination, or it can be a nimitta where you see. Is she really there? Was she really there? Yeah? When you see her at two places, this is impossible. But when you see it, she is not here, and you see it together with Lumpo, yeah, then it is a nimitta. Otherwise, it's just imagination. Don't worry too much about it. Yeah? And when you see it, say puto, and then it is gone. In Norway or Europe, Yeah. they say after that, nothing. But Thai people, Buddhism say it be spirit go around and look. That is not correctly true. Yeah? In Buddhism, it is said, the moment you die, yeah, your body goes into another realm. So, and there are 31 realms of existence. Yeah? We only see the human realm and the animal realm. But below us, is the is the ghost realm, and then the demon realm and the hell realm. Yeah? From Christianity, hell and heaven. Yeah? And if you go up, there are 25 realms of heaven. Yeah. So you will be ending up in any kind of these realms depending on your merit that you have made and depending on if you kept the 5 precepts. Yeah. If you do not keep the 5 precepts, you go down. If you keep them and you make a lot of bun and you have a lot of respect and gratitude, then you can go up for Deva realm. But just like in the human realm, you will be in the human realm maybe for 80, 90 years. So people in the heavenly realm will be maybe for 100 or for 1,000 or for 10,000 years. Yeah? And that's the same thing for the for the hell realm. Yeah? Some people are there for 100 years, some people are there for 10 years, some people are there for thousands of years. Yeah? But then they come back. Yeah? There's never. That's why it is a cycle. Yeah? You will never, you will never get out of this cycle unless you make some effort to get out of the cycle. Yeah? And that is the most important thing that the Lord Buddha teaches, how to get out of the cycle of birth and death. Yeah? It's just like, I call the cycle of birth and death, a hamster wheel. Constantly, constantly, walking, but not going anywhere. So we are stuck in this cycle unless we find the door and open it and get out. Okay? Yes, thank you. เข้าใจ Another question? Yes, ไม่ได้มานานโอ้โหนะมันเป็นปีหนึ่งเหรอ ปีหนึ่ง ต้องไปปีละคนไปคนเดียวที่เดียวว่าก็มีแต่เมียคนพูดไปพูดกับรถเนี่ย The last time, did you get some of the books? Book? The book, yeah? Did you read them? Yes. Yeah. ก็ให้ยูทูบของหลวงพ่อ อ๋อดูหลวงพ่อ ฟังไม่ได้หลับ ยังไม่แล้วคนนี้ก็ดู YouTube หลวงพ่อเหมือนกันเหรอมีแต่หลวงพ่อมีแต่ป้อนเลยตุ๊ระตลอดเวลา
แต่มันสำคัญนะ yeah Why do we make marriage for people leave the world, die? They are not dead. They are dead as human beings, but they're still in the cycle. Yeah? Yes, Huh? So, if you make marriage for dead people, yeah, I mean you give them, you give them something, where they can, yeah, that they can take, just like money, yeah. Like you work, and you see somebody, who is in dire need, So you from the money that you earn, you give him some money, so they can be happy. Yeah? And no matter where he is, except for the hell realm and for the demon realm, they cannot receive merit. But when they come out, it is like you put some money for your children in the bank, but they cannot access it yet. Yeah? The moment they grow up to a certain age, then they can access it. Yeah? So it is never wasted. Merit is never wasted. Yeah? So you give it to somebody, and he will receive it the moment he can receive it. Yeah? If he's in heaven, he can receive it instantly. Yeah? That's why you do it. Yeah? You want to. Yeah? You know that these people, most of the people are anyway in hell. Yeah? So you want them, when they come out of the hell, that they have something to live on. Yeah? That's why you give them something. Yeah? Okay. It is important also for your parents. You don't know where your parents are. Do some merit for them. They have looked after you for 25 years. Yeah? So, I mean, give something, give something to them. Yeah? Give something, to Lumpo or to any monk, and say, in the name of my father and my, and my mother, I want to dedicate this merit to my father and mother. Or to your brothers and sisters, or to your, whoever whom you want, yeah? But before you give it, you make this mental note that you want to give it to somebody else. And then he will receive the merit, yeah? It's just like transferring, wire transfer of money, yeah? Okay? okay, thank you. She has your memory. Yes, she is my memory. ความจำของเขา อายุเท่าไหร่60 กว่านะ อันน้อยอายุเท่าไหร่ พลัง 71มันมีแต่ภาวนาพุทโธอันเดียวนะโลกถึงวันตายมันจะไปที่ดีนะแต่มันทำยากนะ น้ำหนักนี่หลับก่อน อ๋อ หลับก่อน เคาะ ขนาดยังไม่ได้ถึงชั่วโมง มันก็ไม่เป็นไร ปั่นแล้ว ยังดีกว่าคุยกัน แค่ ยังดีกว่าคิดกันนะก็พยายามก่อนรับนี่ก่อน so The Gamma, yeah what is that? Only, karma is cause and effect. Whatever you do, be it in thoughts, in speech, or in action, will come back to you. So if you do something good will come back to you. Yeah. So I mean, for instance, if you do something good to a strange person, yeah, you don't know him, but I mean, you see, he's hungry, and you give him, or you invite him to a restaurant, give him some food, yeah. In a later life, yeah, somebody, not the same person, somebody else comes and gives you some. So that is karma. But the same thing holds true, yeah. If you do something bad, if you hit, if you beat up a person, or if you kill a person, yeah, then the same thing will happen to you. But not in this life, in another life. That is karma, yeah. Cause and effect. We know it from physics, yeah, that everything we put into motion will have an effect, yeah, and that's the same thing for our mental things, yeah, or for our physical action. It will come back to us.
Yeah? In the same way, and not only one time. Oh, It depends on if you do to what kind of person you do it. Yeah? If you do it to an animal, it will come back 100 times. If you do it to a human being, it can come back 10,000 times. If you do it to an arahant, it will come back indefinitely. So the higher the spiritual, the higher the being is that you do something bad or something good. Yeah? I mean, remember something good. Yeah? That's why they came to Lungta Mahabor all the time. Yeah? Because they wanted to do something good. And then this comes back indefinitely. Okay? thank you. คนไทยอยากทำบุญกับพระอาหารนะ I looked your speech in what is YouTube YouTube, Yeah? and many questions I have had, you give me the answer in your speech. Good? Yes, Very good. So that's it is- why I have no many questions today. Okay? เมื่อมีคำถามอีกก็มาอีกนะ ฟังคนอื่นเลยยังง่วงแต่มาซาโลยังก็ง่วงครับมันมุ่งคือกี่เป็นสุปีที่ไปวางอะไรอย่างนี้นะ โอเค เรียบร้อยนะครั้งนี้ก็ไม่ถวายแล้ว ไม่ถวายแล้ว ก็ลงนู่นแล้ว ฮะลงหมดแล้ว ของลงแล้ว อ๋อโอเคครับพรนะครับพรยะถาวาริวหาภวะภริภรันติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเพทนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโตสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโดปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเทภวัตวันทรายุสุขิติกายุโกภวะอภิวาดนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนชัตถาวธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังโอเค ช่วงนี้หลวงพ่อไม่ไปไหนก็เทศนะมันโควิดติดหมดแล้ว ไปรถยนต์ไม่กล้าไปเครื่องบิน ก็ดีสงบดีนะอยู่ที่วัดตลอด แต่วันนี้ออกจากวัดแล้วคนก็มานะ ท่านปีละหน เออ แต่ไม่แจกเยอะเฉพาะวัดป่าพระจ่าก็20-30 โยม ก็แค่นี้ก็พอแล้วนะ อย่าขึ้นก็ไปเราตังค์มันไม่เยอะทำอะไรกันข้าวประจำขึ้นแล้วเนาะ6 โมง45 40 กว่า หมดมือตัวเลยเนาะ อากาศพอดี ใช่ช่วงนี้ดีมาก 1:00เราลง22 แต่ปีนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ นะ ปีนี้ก็หน้าร้อนก็ไม่ร้อน ไม่ร้อน ไม่ร้อนนะพอดี ปีที่แล้ว40 กว่า โอ้โห 41 เนี่ยเด็กเล่นโทรศัพท์ฮะเล่นไม่ได้ห้ามเนี่ยคนนี้ก็ไม่เคยมีสักทีนะมันจะหายแล้วมันดูไม่ได้นะ Now it started to be cold Yeah. in Thailand, like in Malta. Not yet. All Thailand has some winter before. But not yet. It can get cold to 6 degrees. Huh? That is cold. But last year it was 12 degrees. That is warm for us. 12.